Mbahaye ikaze nshuti banywanyi bacu kuri mwese mumviriza amakuru n'ibigano dutambutsa kuri imbonesha kuri yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Mbahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye, kuba twumviriza muherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure, abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Eka ndagwe ikaze nshuti munywanyi wacu kuri wewe wumviriza amakuru yacu uherereye nga mu gihugu cacu c'u Burundi, mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu. Tubahaye ikaze. Reka rero nsubire ndagukengurukiye cyane inshuti munywanyi kuri wewe waje gupyonda ijambo sabone, kuba tarabikora akariko karyo ndagusaba munoke musi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracabona arakazujya nonyene pyonde ko hama tuje turabana amakuru y'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndabibutse yuko ayari amakuru avugwa mu bisata bitandukanye, igisata ca politique, umutekano n'agateka zina muntu, mukatorezwa n'umugwa wamenyesha amakuru w'umuhinga akorera nga mu gihugu c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nga mu gihugu c'u Burundi. Abatari bakeyi batanguye kwibaza niba Perezida Evariste Ndayishimiye yo bari mu mugambo ukomeye cyane wo gutera igihugu kibanye c'u Rwanda, bafatiye ku kungene imbonera kure nanone urwaruka rw'umugambi uri ku butegetsi wa CNDD-FDD batanguye imyimenyerezo. Bibaye mu nyuma z'uko Colonel Senateri Reveri yarundi kuri yo uwuramutswe mu banga yo kurongora umugambi uri ku butegetsi wa CNDD-FDD nanone ku munsi w'ejo ariho yatangaza ikintu gikomeye cyane ku bijanye n'imipaka n'umubano hagati y'igihugu c'u Rwanda, aho yaganutse ku majambo akomeye cyane nanone yagereza FPR kuba iriko yivanga muri CNDD-FDD. Amakuru dufise yo kwizegwa arateye ubwoba, muze kunyemera yose tuyaganukeko. Hoba nanone hamagawe imbonera kure urwaruka imisore itari mikeyi kugira ngo yinjire mu mbonera kure ihabwe imyimenyerezo na cane ihabwe inyigisho ziri nk'iza gisirikare kugira ngo zizofashe nanone igihugu mu kongereza umutekano. Mu nyuma z'uko babona yuko umwanya ku mwanya birashobora gucakirana hagati y'igihugu kibanye c'u Rwanda n'igihugu c'u Burundi, Perezida Evariste Ndayishimiye wewe yemeza yuko umugambi ukomeye cyane wo kwivuna umwansi ari we u Rwanda na cane uzobandanya mu nyuma z'uko babona yuko nanone ngo umugwi ugwanya leta y'u Burundi Raid Tabara nanone wama wibonekeza na cane ko udatewe ubwoba mu nyuma z'uko avuga yuko usasiwe n'igihugu c'u Rwanda. Atomora neza yuko ico gihugu c'u Rwanda ari kiyorobetse, yahora bishikiriza mu majambo yiwe ya misi yose avuga yuko utega ikirenge kigaguhonyoza nanone ikirenge. Perezida Evariste Ndayishimiye wewe yemeza yuko nanone umugambi ukomeye cyane ku gihugu kibanye c'u Rwanda ari ugusambura abarundi no kubigisha indyane mu gihe yacyagirije ubwicanyi bw'indengakamere. Perezida Evariste Ndayishimiye mu majambo yiwe akomeye cyane yobahejeje kwemerera nanone abagwanyi ba FDLR bagwanya agataka k'u Rwanda kwinjira mu gihugu c'u Burundi. Ubugambanyi bwateguwe n'abasirikari batari bakeyi ku mukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye bwatanguye gutera agashavu abatari bakeyi. Ese ukuri nukuhe kubiriko birakwiragizwa nga mu gihugu c'u Burundi? Perezida Evariste Ndayishimiye ntashigikiwe n'abatari bakeyi mu nyuma z'uko babona yuko uyu mugambi ukomeye cyane ariko yishoramwo wo kwagereza igihugu c'u Rwanda no kuba yokifatira ku gahanga abategetsi b'u Rwanda, habagereza yuko ari abicanyi baha indaro umuguredi Tabara, bakananone bakababitse abatari bakeyi basize bakoze ivyaha bikomeye cyane mu mwaka wa 2015 ubwo nanone hageragezwaga gutembagaza ubutegetsi. Ndabibutse yuko mu minsi yaheze ubwo nanone muri myandagaro havuzwe umugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi bwa nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ntivyatevye Perezida Evariste Ndayishimiye yarahejeje indwi zishika zibiri mu makungu ubwo yashika nga mu gihugu c'u Burundi yasanze icuka ca kudeta kiriko kiramota. Perezida Evariste Ndayishimiye nanone ntiyahemwe kwagiriza igihugu c'u Rwanda kuba nyene arico cafashanyaga n'abatari bakeyi mu bategetsi bari ngaha na cane begereye Perezida Evariste Ndayishimiye kuba nanone boba nanone barabaronkeje inguvu zo gutembagaza ubutegetsi. Ariko asubira gushimira Imana yuko ivyo vyose bitabaye, avuga yuko agendera ku mahame y'Imana umuremyi. Perezida Evariste Ndayishimiye mu majambo yiwe hagati yiwe nanone n'urongoye umugwi ugwanya leta y'u Rwanda wa FDLR bavuganye yuko nanone hagiye nanone gukorwa imigambi ikomeye cyane. Ni mu nyuma z'ikiyago nanone yegeranye na perezida w'igihugu ca Kongo nyenicubahiro Felix Antoine Tshisekedi.
mu nyuma z'uko amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira yemeza yuko banzuye yuko nanone uwuzoba nanone afise umutima wo gufasha no gutererera woba nanone yakikura ko umwasi umwe rudende bafise ari we u Rwanda azohabwa indarunga mu gihugu c'u Burundi. Ni mu nyuma z'uko abajenerali batari bake biyamirije iyo ngendo. Perezida Evariste Ndayishimiye aragirizwa na cane n'inama nshinga amateka na nkenguza amateka kuba nanone abandanya ibikorwa vyiwe atagishije inama abajenama biwe batari bake ngaha mu biro vy'umukuru w'igihugu n'abandi batandukanye. Abahanuzi be bamwagiriza kuba atumviriza ivyo nanone abwirwa mu nyuma z'uko bobo nyene bashikiriza yuko igihugu c'u Burundi coba kigiye guca mu bihe bitoroshe, coba nanone kigiye kwikwegera akarambaraye nk'uko bishikirizwa na bamwe mu bahanuzi biwe. Mwijoro ryatambutse niyo humvikanye amakuru akomeye cyane yuko harungitswe abasirikari batari bakeyi hafi y'urubibe rw'igihugu kibanye c'u Rwanda, mu nyuma z'uko abo bagwanyi batari bakeyi bareditabara boba barahungabanyije umutekano, bamwe bikavugwa yuko baba barashitse mu ishamba cimeza ry'ikibira. Amakuru dufise y'ukwizerwa yemeza yuko Perezida Evariste Ndayishimiye wewe yoba ariko arahamagarira imbonerakure na cane n'uwo yarahoze mu mbonerakure za kera kuba nanone yokibonekeza nanone mu kwitegurira urugamba, mu nyuma z'uko igihugu cacu dukeneye yuko congerezwa umutekano. Amakuru dufise yo kwizerwa ava muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange yemeza yuko nanone umugwi nanone wa FDLR woba wahawe indaro mu gihugu cacu c'u Burundi. Gusa twagerageje kurondera umwe nanone mu bakorera muri abagwanya atashimye kwivuga amazina yo kumvuza umutekano wiwe kugira ngo aduhe umuco kuri ivyo vyose, ariko nanone turaza kubashitsa ko idonid mu kiyago. Ni munyemere mbere yuko tubashitsa ko ayo makuru twabateguriye, amakuru yacu tuyatanguriye ku makuru akomeye cyane avugwa nga mu gihugu c'u Burundi, mu nyuma turaza kugaruka kuri ayo yose ariko arakwiragizwa irya nino. Mwibohero rya Bubanza iterabwoba mu rya Miburo Pierre Claver arongoye amabohero mu Burundi. Ivyaraye bibaye mwibohero rikuru rya Bubanza ni akananira abahinga. Amasoko yacu avuga ingene umuyobozi mukuru ajejwe amabohero mu gihugu cacu c'u Burundi, umukuru nanone ajejwe ayo mabohero yishikiye kuri iryo bohero agatukagura umuyobozi w'ibohero amwagiriza yuko ashaka kumukuza mu mabanga kugira ngo amusubirire. Ishavu nanone yazananye ngo ntiryari risanzwe ku buryo yavuyeyo abanyororo n'abakozi bagasigara barajugumira. Miburo Pierre Claver yarabajwe cyane no kuba twarashize ahabona ingene abanyororo batangishwa amahera ngo barekurwe. Icambere carakaje umuyobozi mukuru w'amabohero Pierre Claver ga mu gihugu c'u Burundi ngo nuko nanone inkuru yaciye kuri imbonesha kuri yacu ya Burundi News TV ivuga ingene hari abanyororo bo mwibohero rikuru rya Bubanza bagiye baratangishwa amafaranga menshi kugira ngo barekurwe vy'agateganyo. Bamwe muri abo banyororo bagize gutanga amahera bongera bagomezwa muri iryo bohero na kamaramaza. Birababaje cyane kuba leta y'u Burundi abategetsi bakuru bo bari kubaricira amahera ariko nanone gutunganiriza abanyororo. Ndabibutse yuko n'umunyororo aba ari umuntu. Hari n'abandi bantu nawe nyene barekugwa nanone kandi baheruka kujanwa ahandi kugira ngo ntibazi bafashe mu matohoza. Ayo mafaranga avugwa ko yagiye aratozwa n'umukenyezi Chantal Nemezimana ajejwe ibibazo vy'umutekano muri iryo bohero. Amasoko menshi avuga ko iyo mukenyezi yabikoranye n'uyo muyobozi mukuru ajejwe amabohero mu gihugu c'u Burundi basanzwe bacuditse. Ubucumi Pierre Claver yoba nanone yaraye yagirije umuyobozi w'iryo bohero rya Bubanza ko ari we nyene yatanze amakuru kuri ino mbonesha kuri ya Burundi News TV mu ntumbero yo kumukuza ngo amusubirire. Ariko ukuri guhari arihenda. Miburo Pierre Claver yagiriza umuyobozi w'iryo bohero ko yemeye ko umukuru nanone umunsi mukuru w'abanyororo. Ikindi carakaje Miburo Pierre Claver nuko nanone hari abanyororo boba nanone barakoreye hamwe umunsi mukuru w'ubunani muri iryo bohero. Miburo avuga yuko umuyobozi w'iryo bohero yemeye ko abagabo n'abakenyezi bakorera hamwe umunsi mukuru kandi bibujijwe. Amasoko yacu avuga ko abagabo basanzwe basengera mu ruhande rurimwo abakenyezi, ariko nanone aho kubunani bobo nanone basengeye hamwe nk'uko bisanzwe hanyuma barasangira agafanta bahejeje gusenga.
Miburo Pierre Claver aravugwa kandi ko yakoresheje amajambo yo gutera ubwoba umumenyesha makuru w'inzirakarengane Florian Irangabiye asanzwe apfungiwe muri iryo bohero. Miburo abona ko nanone Florian aradakwiye kuza araja kwa muganga hadasabwe uruhusha rutanzwe mu iperereza. Ku bwa Pierre Claver Miburo, Florian ni umuntu adasanzwe ategerezwa nanone gukurikiranwa n'iperereza aho aja hose. Aho ni mu gihe Florian nanone nk'uko amasoko yacu avyemeza agiye kwivuzwa aherekezwa n'abapolisi babiri bamucunze. Ibi bintu biriko biribonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi na kamaramaza kandi birateye ubwoba. Ibintu bibera mu iborero rikuru rya Bubanza birakwiriye gukurikiranwa n'abategetsi bo hejuru mu gihugu. Ntivyumvikana ingene abanyororo bavuga ko batangishijwe ibiturire kugira ngo basahorwe, bikamenyekana hamenyekanwa kandi hatangura gukorwa amatohoza. Uyu urongoye amabohero akaba nyene yazamuye imijinya yiwe, ariko nanone bikaba bisa n'ibifatwa minenerwe. Ubuhoho nanone bigeze aho bivugwamwo ko nanone ari bo nyene baza gutera ubwoba. Birababaje cyane kandi birateye ubwoba dufatiye ku kungena ibi vyose biriko biraba. Reka tubandaririze amakuru akomeye cyane ahejeje kurushikira kuri Giharo. Muri Giharo hari imbonerakure zitatu zafashwe zari zimaze indwi itatu zihunze kubera kwica umuntu. Mateso asanzwe arongoye imbonerakure ku musozi wa Butezi, icegera nanone ciwe Gilbert Nyandwi batazira Gasongo na Eric Baranzigiriza nanone asanzwe ari mu muhari w'urwaruka rw'imbonerakure barahagaritswe n'igipolisi ku igenekerezo rya mbere nzero umwaka wa 2024. Uko nanone ari batatu bagirizwa kwica umusore yitwa Josue Iraganje wo ku musozi Butezi muri komine ya Giharo mu ntara ya Rutana mu manuko bushira ubuseruko bw'u Burundi. Abanyagihugu bobo bavuga ko igipolisi kiriko kirarondera uwugira kandi kugira ngo nanone atabwe mu mvuto muri abo bagirizwa. Inkuru ya Burundi News TV uwikekwa ko nanone ntarafatwa yitwa Bernard Niyibizi arongoye imbonerakure muri komine Shasha ya Musongati. Bernard Niyibizi yahunze agana muri Tanzania nk'uko bivugwa n'uwaduhaye amakuru muri CNDD-FDD. Nanone ayandi makuru avuga ko uwo nanone Bernard Niyibizi yoba yinyegeje ku muhana kwa Sylvain Nzikoruriho nanone umunyamabanga wa CNDD-FDD mu ntara Nshashi ya Burunga. Muri komine ya Giharo uwo musore Josue abaye uwugira indwi yishwe n'imbonerakure za CNDD-FDD. Abanyagihugu basaba ko bohanwa bimwe vy'akarorero, ariko se bariko bariyumvira kandi bagatekereza yuko ubutegetsi bwa CNDD-FDD butokwihanganira guhana abavugwa muri ayo mabi. Bibaye mu nyuma z'uko ibigiye gukurikirana mu gihugu c'u Burundi ari ibintu biteye ubwoba, mu nyuma z'uko abategetsi badashaka guhana inkozi z'ikibi. Reka amakuru yacu tuyabandarize ku makuru avugwa Goma mu gihugu kibanye ca Kongo. Ni mu nyuma z'uko ari igihugu c'ababanyi kandi cy'inshuti z'akadasohoka. Mu nyuma z'uko Perezida Evariste Ndayishimiye afizanye amasezerano nanone yo gutabarana na Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo. Ndabibutse yuko amashirahamwe y'abanyagihugu ariyamiriza ibiharuro vy'imfatakibanza vyatangajwe n'umugwi Seni ujejwe amatora muri ico gihugu. Ku muhingamo wo ku munsi w'Imana uheze umugwi w'igihugu yigenga ujejwe amatora muri RDC waratangaje ibiharuro vy'imfatakibanza vy'ivyavuye mu matora yo kuwa 20 Kigarama guheze. Ivyo biharuro vy'imfatakibanza vyerekanye na cane ko umukuru w'igihugu Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yatowe ku bice 73 na cane n'ibice 43 kwijana. Ivyo biharuro vyiyamirijwe n'abari mu mashiramwe y'abanyagihugu n'abahurikiye mu mashiramwe yigenga muri Nord Kivu muri RDC mu gisagara ca Goma. Inkuru ya Burundi News TV iminota mike inyuma y'itangazwa ry'ibiharuro nanone imyiyerekano yaratunganijwe n'amashiramwe y'abanyagihugu yigenga avuga ko yiyamiriza ugusubirwa nanone gutogwa kwa Felix Antoine Tshisekedi ku burongozi bwa RDC mu kiringo kigira kabiri. Kubwabo nanone uwo mukuru w'igihugu ahejeje nanone ikiringo ciwe ntiyakoze vy'ukuri ivy'umukuru w'igihugu ca Kongo yategerezwa gukora. Babona yuko nanone umugwi Seni watunganije amatora y'akajagari ku butaka bwose bwa Kongo mu ntumbero yo guha ubutegetsi Felix Antoine Tshisekedi, ariko nanone atarabukwiriye.
umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi yagombye kwihagira ikiringo kigira kabiri mu gukorana n'abarongoye seni, niko bivugwa n'amashirahamwe rusha nanone riharanira ihinduka. Kubw'amashirahamwe yigenga yo muri Nord Kivu, umugwi nanone ujejwe amatora ntugikora nanone ivyo ujejwe na cane mu gihe no muri ibi bihe bijanye no gutunganya amatora yigenga kandi arimwo umuco. Turatangazwa no kubona urwego rwitwa ko rwigenga nanone ariko nanone ruguma rushigikiye inzego zirongoye igihugu, uko nanone umunota ku munota n'amanota yatanzwe yo kuwa 20 Kigarama yatunganijwe vyatweretse neza ko habayemwo ubunyonyezi. Ni nyuma yuko niko vyashikirijwe na Mario Ngavyo nanone arongoye ishiramwe yigenga mu gisagara ca Goma. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi baririmba intsinzi ya Moise Katumbi. Ku rundi ruhande abagwanyi b'imigwi n'imigambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi ntibahengeshanije kuririmba intsinzi kuko nanone buba baratoye Moise Katumbi. Witoje Moise Katumbi yahoze, ndabibutse yuko yahoze ari buramatari wa Katanga, yatowe ku bwishi. Ndazi ko seni yategerezwa gukora ubunyanga nk'ubwo. Urwo rwego rwatangaje intsinzi ya Tshisekedi kandi abanyagihugu bari batamutoye. Rero turabona ko wari yatowe ari Moise Katumbi yagerageje ko ashoboye kugira ngo hahaguruke na cane hagaruke ituze muri RDC. Ntituzigira twemera namba ko Felix Antoine Tshisekedi ariwe yatowe umuti w'ingorane z'igihugu nawe nyene ntuzosubira nanone gutorerwa inyishu, niko vyavuzwe na Espoir Ngarukiye, umwe mu ndongozi z'umugambwe wa Moise Katumbi. Abanyagihugu babona ko amatora yatunganijwe mu cuka. Ndabibutse yuko nubwo biruko Felix Antoine Tshisekedi nk'uramutswa amabanga yo kurongora igihugu ca Kongo, ivyo vyose mu nyuma zo gutogwa yaciye atangaza ibintu bikomeye cyane. Muze kunyemera tuze kubigaruka ko muri ayo makuru akomeye cyane munyemerere avugwa muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo tuyasoreze nga turaza kugaruka dutanga umuco kuri ayo nandi akurikira. Perezida Evariste Ndayishimiye twigarukire nga mu gihugu c'u Burundi mu nyuma z'uko biboneka yuko ibiriko birakogwa ku bufatanye bwa Perezida Evariste Ndayishimiye na mugenzi we wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo gushika ubu ngubu ari uguha indaro umugwi nanone wa FDLR ugwanya leta y'u Burundi, kuko igihugu c'u Rwanda arico mwasi umwe rudende dufise nga mu Burundi no muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, niko bitangazwa n'abakuru b'ibihugu vyombi. Batangaza yuko igihugu c'u Rwanda arico nyene kiriko kiragira uruhara rukomeye cyane mu guhungabanya umutekano wa Afrika y'ubuseruko. Birababaje cyane kwagiriza igihugu kibanyi mu nyuma z'uko ugikiurira indagara n'imikeke guheba igiyaga Tanganyika n'ibindi bitandukanye. Ni ivyagarutswe ko n'abatari bakeyi irya nino muri ico gihugu c'u Rwanda n'abatari bakeyi nga mu gihugu cacu c'u Burundi bemeza yuko ivyo vyashikirijwe ari ibintu bidakwiye kandi ari vyo nanone gusevya no gudaha iteka igihugu cacu. Birababaje cyane ivyo twaraye tubonye. Hatangujwe umugambi ukomeye cyane wo guhamagarira urwaruka imisore itari mikeyi kwinjira mu mbonerakure kugira ngo nanone hatunganye umugambi ukomeye cyane wo kongereza umutekano kugira ngo babandanye ibikorwa vyabo vyo kwigwana ko mu gihe baba bateye ico gihugu c'u Rwanda. Ndabibutse yuko bishobora gukwega karambara mu gihe leta y'u Rwanda yoyo yemeza yuko nanone yiteguriye iyo umwasi yoca aturuka, ivuga yuko idatewe ubwoba n'amajambo abakuru b'ibihugu vyompi yoba igihugu c'u Burundi canke ica Kongo bashikiriza. Ndabibutse yuko muri CNDD-FDD nanone harimwo abatariko baravuga rumwe n'uyu mugambi ukomeye cyane wo guhamagarira abanyagihugu kwinjira muri uyu mugambi mubisha, na cane ko biboneka yuko uzokwega karambaraye ku banyagihugu mu nyuma z'uko abanyagihugu bobo twari twifisiye na cane umutekano hagati y'igihugu cacu Burundi n'igihugu kibanyi c'u Rwanda. Vyaboneka yuko duhahirana, tukagenderanira, tukagabirana, tugasangira, tukaba ababanyi, tukagenderanira n'ibindi bitandukanye. Ariko nababwira ukuri bihejeje kuzamba vyose. Muze kunyemera ayo makuru nari twabateguriye tuze kuyagarukako. Ese imbonerakure nanone zirongowe n'abatari bake muri CNDD-FDD hoba hari umugambi ukomeye cyane wo gutuza ibi vyose? Perezida Evariste Ndayishimiye yoba yagambaniwe nk'uko amasoko yacu mu biro vy'umukuru w'igihugu avyemeza.
muze kunyemera ayo makuru nari twabateguriye tuze kuyagaruka ko mu buryo bw'idonido, aho turubuze gutanga umuco ku biriko birakwiragizwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Perezida Evariste Ndayishimiye nanone byatanguye kongera kubibonekeza yuko ariko arasabwa gutanga imiho bivanye nuko ivyo arakorera abanyagihugu ari ibintu bidakwiye. Nanone biravugwa yuko Perezida Evariste Ndayishimiye mu bibazo bitandukanye igihugu c'u Rwanda nanone kirimwo mu bijanye no kwagerezwa yuko arico gihungabanya umutekano wa Kongo n'uw'u Burundi. Bikavugwa yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ibiriko birabura ngaha mu gihugu c'u Burundi vyose ariko nanone arifatira ku gahanga ico gihugu. Abategetsi b'u Rwanda n'iki babivuga ko muze kunyemera tuze kubigaruka ko muri ayo makuru nari twabateguriye. Mbahaye kaze ntimuje kure kandi tubipfurije umwaka mushasha w'2024. Imana izobane namwe iteka umunezero n'ivyo tubipfuriza. Ntimuje kure nizere ko wahije gupyonda ijambo sabone ibiganiro vyacu nakagaruka. Iyi ni Burundi News TV.